Hablamos de la situación en distintas zonas de Tucumán. A ver, había mucha preocupación por una alerta meteorológica que regía justamente por fuertes tormentas y vientos. ¿Cuál es el relevamiento que han realizado desde Defensa Civil? Este fin de semana, a pesar de las alertas que teníamos una alerta amarilla, después pasó a naranja. Se preocupaba uno, que realmente la alerta naranja ya significa algo bastante más caótico, ¿no? Con lo que nos viene sucediendo estos días, pero a Dios gracias no fue tanto, digamos, ya hubo tormentas aisladas como estaba previsto, no con tanto milimetraje. En realidad hubo 36 milímetros en San Miguel Tucumán, en algunos sectores un poco más, pero promedio de inferior a 50 milímetros, ¿no? Y bueno, eso nos trajo aparejado por lo menos un buen tiempo, por lo que decía el Servicio Meteorológico Nacional, ¿no?, con respecto al frente frío que venía y un descenso de temperatura. Por lo tanto nos sacó de alerta y estamos fuera de alerta, ¿no? Estamos verde hasta lo que pronostica el día miércoles, lo que está pronosticando el Servicio Meteorológico Nacional. Al momento nos sirve bastante porque como sabemos que está en una situación de extrema saturación el suelo, ¿no?, sobre todo en la parte sureste de la provincia, y que obviamente nos sirve obviamente para una mejora por la cuestión de napas, por el primero, y por el descenso también del cauce de los ríos, ¿no?, que venían casi en su totalidad de cauce, ¿no? Es decir, que comparado, por ejemplo, con la semana anterior, la situación es más benévola ahora. Sí, totalmente más benévola. Tenemos entendido que todavía siguen erogando los diques como el manejo de, digamos, atenuación de crecientes. Va disminuyendo, digamos, la cantidad de metros cúbicos erogando digamos, lo que es el Carillal y lo que es Escava. Por lo tanto está estableciéndose y se está normalizando prácticamente, por un lado, el ingreso y la erogación, digamos, de los diques, ¿no? Y por otro lado también estos días con buen tiempo nos va a permitir, seguramente va a permitir a la gente que esté trabajando en el terreno poder ingresar a lugares donde se le complicaba, digamos, con la maquinaria para reparar algunos sectores puntuales, ¿no?